Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз, базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Абон 12 сахатыл байгом Транскамы фӕндаг. Сӕрмагонд службӕтӕ дыууӕ боны дӕргъы бакодтой егъау куыст, цӕмӕй фӕндаг асыгъдӕг кодтаиккой стыр митуарды фӕстиуджытӕй ӕмӕ йыл автотранспорт цыдаид ӕдӕрсгӕ. Уый тыххӕй нын фехъусын кодта Юг Осетстрой Инвесты сӕргълӕууӕг Козаты Алан. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕндагыл ӕнӕрлӕугӕйӕ куыста техникӕйы фондзиуӕджы, фӕлӕ ам нырма дӕр уары мит ӕмӕ фӕдзӕхсы бӕлццӕтты, тӕссаг кӕй у зӕйтӕ рацӕуынӕй дӕр. Зындгонд амалиуӕггӕнӕг Боллойты Таймураз абон нысан кӕны йӕ райгуырӕн бон ӕмӕ йын уый цытӕн раарфӕ кодта президент Гаглойты Алан. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта Таймуразы ӕнтыстджын архайд дарддӕр дӕр кӕй ахъаз кӕндзӕн хуыйӕн фабрикӕйы размӕцыдӕн ӕмӕ амалиуӕггӕнӕджы дарддӕры проекттӕн дӕр. Президент ын загъта ӕнӕниздзинад ӕмӕ царды хӕрзиуджытӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй республикон медицинон центры кусын райдыдтой гемодиализы аппараттӕ. Амӕй размӕ Гаглойты Алан фембӕлд хайады рынчынтимӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрӕн бахӕс кодта, цӕмӕй фарст ӕвӕстиатӕй скъуыддзаг ӕрцӕуа. Банысан ма куыд ӕрцыд, афтӕмӕй медицинон лӕггӕдтӕ фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй рынчындоны ӕппӕт дӕр арӕзт кӕй цӕуы, уый. Проведено техническое обслуживание отделения гемодиализа. Была восстановлена работоспособность двух аппаратов. На данный момент работает пять аппаратов. Техническое обслуживание проведено в полной мере. Заменен набор технического обслуживания. Аппараты находятся в рабочем состоянии. И в дальнейшем будет также проводиться мероприятие по улучшению работы качества отделения. Тынг дзӕбӕх кусынц, нӕ график дӕр фӕхуыздӕр, иуӕлдӕр дохтыртӕ дӕр, медсестрӕтӕн дӕр изын уыди 12-мӕ Аппараттӕн дӕр ӕнцондӕр нагрузка ӕнгӕрзтӕн, махӕн дӕр ӕнцондӕр нагрузка. Растдӕр бынат кодта. Президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ Уӕлвӕткон уавӕрты министрады уагъд ӕрцыд зынгхуыссынгӕнӕг-ирвӕзынгӕнӕг дӕлхӕйттӕн нырыккон техникӕ ӕмӕ ифтонгад раттыны цытджын церемони. Ахӕм хорз лӕвар уыдон райстой Уӕрӕсейы Федерацийы Уӕлвӕткон уавӕрты министрадӕй развӕлгъау бафысгӕ бадзырды фӕлгӕтты. Сӕрмагонд ифтонгады ног хуызтӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты Цхинвал, Дзау, Знауыры районты кризисон уавӕрты разамынады центрӕн, зынгхуыссынгӕнӕг службӕ ӕмӕ агурӕг-ирвӕзынгӕнӕг къордӕн. Бадзырды фӕлгӕтты ма ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Уӕрӕсейы Уӕлвӕткон уавӕрты министрадӕй ацы аз дӕр сӕрмагонд техникӕйы дыккаг парти райсынмӕ дӕр. Уый дӕр уӕрст ӕрцӕудзӕн зынгхуыссынгӕнӕг-ирвӕзынгӕнӕг хӕйттыл ӕмӕ службӕтыл. Вся эта новая техника повысит автономность работы наших подразделений, уменьшит время прибытия наших подразделений к месту чрезвычайных происшествий и усилит, увеличит эффективность тушения пожаров в сложных районах и в отдаленных районах республики. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын нӕхи сӕуӕдӕр, нӕ къух нын кӕй фӕраг кодтой, ма нӕм нӕ спецтехникӕ ӕркодтой. Е нӕ куыстытӕ фенчондӕрджысты. Мӕ лӕппутӕн дӕр уыджен ӕнчондӕр кусы. Хуыцауы фӕрсы, Хуыцауы фӕндӕй нӕ куыст мокӕй сӕрбохъӕд, фӕлӕ дӕр нӕ куыст кӕнджыстӕм куыд нӕ ӕмбӕлы, афтӕ. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕн скад кӕнын, историон мысынад бахъахъхъӕнын ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕры патриотизмы ӕнкъарӕнтыл хъомыл кӕнын. Уый нысанӕн Коммунистон партийы хъӕппӕристӕй уагъд ӕрцыд номарӕн изӕр. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ӕрдӕгӕй банысан ӕрцыд Райгуырӕн бӕстӕйы рӕсугъд фидӕны сӕраппонд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты удуӕлдай тох, сӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ уыдонӕн кад кӕныны ахсджиагдзинад. Мадзалмӕ фӕхуыдтой нӕ исӕн къорды дӕр. Коммунистон партийы историон мысынады центримӕ иумӕ сорганизаци кодта Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бонмӕ номарӕн мадзал, цӕмӕй рахицӕн кӕной, бӕстӕйы сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинад чи хъахъхъӕдта, уыдон нысаниуӕг ӕмӕ ӕнтыстытӕ. Кадджын мадзалмӕ ӕрбацыдысты ӕхсӕнадон архайджытӕ, гарзджын тыхты ветерантӕ, стӕй республикӕйы фӕсивӕд. Нет такого сражения, где бы меньше 100 человек участвовало лиц осетинской национальности. Будь то взятие Берлина, будь то Сталинградская битва. То есть мы можем гордиться ими. Не дай Бог народу без памяти. Есть такое изречение: если хочешь, чтобы нация стерлась с лица земли, отними у него память. Хъуылымбегты Доменти банысан кодта, Фыдыбӕстӕйӕн чи лӕггад кодта, бӕстӕ чи хъахъхъӕдта, историйы дӕргъы хъӕбатырдзинад чи равдыста, уыдонӕн кад кӕнын куыд ахсджиаг у, уый. Геноцид куы рцыди, гъевӕдӕй, стӕй Фыдыбӕстӕйон хӕсты, стӕй мӕнӕ нӕхи хӕст кӕй хонӕм, ӕви стӕй Афганистаны дӕр чи фӕхӕцыди, стӕй абон та дӕлӕ сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕ чи сты Украинӕйы, уыдонӕн иууылдӕр стыр бузныг зӕгъӕм нӕ коммунистон партийы номӕй. Стыр бузныг уын зӕгъӕм, кӕй лӕуут хъӕбатырӕй нӕ бӕстӕйы хъахъхъӕнджыты рӕнхъыты. Когда бы это не потребовалось, сыны Осетии всегда вставали на защиту своей родины, показывая пример всем, как надо защищать свою родину. Мы должны помнить всех. Сегодня защита исторической памяти – это стратегическая задача нашей страны вместе с Российской Федерацией. Цалдӕр азы дӕргъы Лалыты Альберт музыкӕйы руаджы ӕвдисы не мзӕххонты хъӕбатырдзинад ӕмӕ рыст. То есть фӕфӕндти куыд 2008 годы хӕсты тыххӕй ныффыссын, афтӕ мӕ фӕндыди нӕ фыдӕлты тыххӕй дӕр ныффыссын. Фӕлӕ куыд ӕй фыстон, афтӕ ныхӕстӕ сӕхигъӕдӕй сдысты джигӕн. Иннӕйы Хуыцауы фӕндыди, цӕмӕй уыцы ныхӕстӕ ӕрымысой. Бирӕ лӕппутӕ рӕстӕггӕ ныридӕгӕн дӕр тохы быдыры сты сӕвзӕрӕд ӕмӕ сӕрыздӕхой. Хӕстон чызг кӕной уӕлахизимӕ цӕрӕгосӕй уӕнгзӕй. Бӕрӕгбонон атмосферӕ ноджы фӕирддӕр кодтой музыкалон номыртӕ. Сывӕллӕттӕ азарыдысты зарджытӕ ӕмӕ дзырдтой ивгъуыд ӕмӕ абоны хъайтартыл. Там, где идет война, никто на вопрос не ответит, за что за все времена погибают невинные дети. Равзӕрдис ирон зӕххӕй мӕ уд, Схъомыл дӕн ирон туг ӕмӕ стӕгӕй. Уарзын ӕз ирон адӕмы схуд. Мӕхи нӕ фӕхонын чысайнаг, Дыгур, туаллаг, уӕйгӕзон. Нӕ фӕхонын мӕхи къуыдайраг, Фӕхонын ӕз мӕхи ирон. Мадзалы архайджытӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой, кӕддӕр йӕ райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнынмӕ чи слӕууыд, лӕгдзинад ӕмӕ удуӕлдайдзинад чи равдыста, уыдонӕн. Мадзалы сӕйраг нысан уыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕм кад равдисын, историон мысынад бахъахъхъӕнын ӕмӕ цӕрджыты хсӕн патриотизм хъомыл кӕнын. Четкъоты Регина, Хуриты Дарья, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд. Абон. Ирон журналистикӕйы размӕцыд Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны ӕхсӕны иумиаг информацион тыгъдад саразын ӕмӕ профессионалон бастдзинӕдтӕ сфидар кӕнын. Уый нысанӕн нӕ паддзахадон университеты информацион фӕрӕзты сӕргълӕуджытӕн уыд фембӕлд. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта уӕлдӕр ахуырадон уагдоны ректор ӕмӕ банысан кодта ахӕм мадзӕлтты егъау нысаниуӕг. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Алина Ельфимова. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд республикӕйы дзыллон информацион фӕрӕзты сӕйраг редакторты фембӕлд. Мадзал ӕрбаиу кодта медиакъабазы минӕвӕртты, паддзахадон университеты студентты, мыхуыргӕнджыты ӕмӕ ахсджиаг фӕзуат ссис профессионалон диалогӕн. Фембӕлды хайадисджытӕн арфӕ ракодта ректор ӕмӕ банысан кодта, ахуырадон ӕмӕ культурон къабазтӕ раразмӕ кӕныны хъуыддаджы ахӕм мадзӕлттӕн цы нысаниуӕг ис, уый. Это такой наш первый шаг, тем более приехала Оксана Нодаровна из Северной Осетии. И я бы хотел, чтобы и наши главреды, и североосетинские как-то вот начали вот именно вот такого рода тесное сотрудничество. Это важный шаг, я думаю, что мы на правильном пути. Я хочу заверить, что мы действуем таким образом, что сегодня, если мы посмотрим, то наши медиа университетские достойно представляют не только университет, но и Южную Осетию в информационном пространстве. Фембӕлды кадджын уазӕг ссис журнал Мах дуджы редактор Хетӕгкаты Оксана, кӕцыйы ӕрхуыдтой Дзӕуджыхъӕуӕй. Уый арфӕ ракодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ банысан кодта Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны мыхуырадон рауагъдӕтты хсӕн ӕмгуысткӕнынады стыр нысаниуӕг. Ӕмӕ уе ппӕтӕн дӕр уӕ бон хорз уӕд, тынг ӕхсызгон мын у абон нӕ фембӕлд. Мӕнӕ мыхуыры фӕрӕзты фӕдыл фембӕлд махӕн бӕрӕгбон кӕй скодта, уый та дывӕр ӕхсызгон. Журнал «Мах дуг» кӕд Цӕгаты уагъд цӕуы, уӕддӕр махӕн нӕ литературӕ у иу, ирон литературӕ, ӕмӕ дзы мыхуыр цӕуынц Куыд Цӕгат ӕмӕ Хуссар, афтӕ Хуссары фысджытӕ дӕр иууылдӕр. Мӕнӕ ам дӕр нын автортӕ фылдӕр сты нӕ автортӕ ӕмӕ алы ӕрмӕг дӕр махӕн у тынг ахсджиаг ардыгӕй райсын, ныммыхуыр ӕй кӕнын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, журналкӕсӕг дӕр сӕ уарзы, ӕнхъӕлмӕ сӕм кӕсы ӕмӕ ӕнӕуый гӕнӕн та уӕд куыд ис. Фембӕлды рӕстӕджы Хетӕгкаты Оксана фехъусын кодта, зӕгъгӕ, журнал Мах дуг дарддӕр дӕр уадзы традицион премийы, кӕцыйы хайад райсын йӕ бон уыдзӕн, кӕй фӕнда, уыдонӕй алкӕмӕн дӕр. Ӕхсызгонӕй фӕнды зӕгъын ныфсимӕ, ис нӕм преми. Ирмӕ абон сӕрмагондӕй ууыл дзурын фӕндыдис, мах дугӕн ис йӕхи дунеон преми. Ныр ацы аз лӕвӕрд цӕудзӕни ӕртыккаг хатт. Архайын дзы йӕ бон у алкӕмӕн дӕр. Ӕрмӕст йӕ сӕйраг домӕнтӕй уый иу у, цӕмӕй уыцы уацмыстӕ раздӕр мыхуыргонд макуы цӕуой. Ныридӕгӕн бадӕттӕн ис уацмыстӕ ратдзыстӕм ӕй ноябры мӕйы. Нӕ сайты ис ӕппӕт информаци дӕр. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй мын ам ЮОГУ-йы студенттӕ ӕнӕмӕнг райсой уым архайд. Банысангонд ма рцыд, зӕгъгӕ, нырыккон дунейы популярондӕр кӕнынц электронон информацион фӕрӕзтӕ. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ мыхуыры рауагъдадтӕн уӕддӕр ис сӕхи кӕсджытӕ, уӕлдайдӕр та хистӕр кары адӕмы хсӕн, банысан кодта газет «Хурзӕрин»-ы сӕйраг редактор Дамбегты Иринӕ. Мах та цин кӕнӕм ууыл, нӕ газет рафысджыты нымӕц къаддӕр кӕй нӕ кӕны, уый дӕр стыр хорздзинад у мӕнмӕ гӕсгӕ. Нырыккон дуджы ӕрдӕбон ма ды дӕр загътай, электронон мыхуыры фӕрӕзтӕ ахӕм тагъд, ахӕм ӕвиппайды амыхуыр кӕнынц ӕмӕ афтӕ тагъд бахӕццӕ кӕнынц цыфӕнды информаци дӕр дунейы цыфӕнды къуыммӕ дӕр. Ӕмӕ уыдонимӕ ерыс кӕнын кӕй бон бауыдзӕн. Ӕмӕ ерыс кӕнын дӕр нӕ хъӕуы, фӕлӕ мыхуыры фӕрӕзӕн ис йӕхи нысан дӕр ӕмӕ йӕхи ад, афтӕ йӕ зӕгъдзынӕн. Мах хистӕр фӕлтӕр стӕм, мӕнӕ нӕ фӕстӕ чи цӕуы, уыдон уӕддӕр электронон мыхуыры фӕрӕзты хъӕбултӕ сты. Ӕмӕ ныртӕккӕйы рӕстӕджы сӕ куы нӕ бафтауӕм ирон дзырдыл, уӕд уыдоны фӕстӕ цы фӕлтӕртӕ сты, уыдон дӕр ауадздзыстӕм. Уыдон дӕр фесафдзыстӕм. Мӕ уый тӕссаг хъуыддаг у. Ирон ӕвзагыл мыхуыры фӕрӕзтӕ, фӕрӕзтыл стыр хӕс нын хӕсӕвӕрд ныл ис. Мӕ фӕкӕсын та нӕм хъӕуы. Мӕ нӕм кӕсгӕ та хъуамӕ фӕкӕной ирон адӕм, ирон адӕймаг йӕхи чи хоны, уыдонӕй алчидӕр. Фембӕлд ахсджиаг къахдзӕф ссис профессионалон бастдзинӕдтӕ фидар кӕныны, ирон журналистикӕйы размӕцыды ӕмӕ Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны хсӕн иумиаг информацион тыгъдад саразыны хъуыддаджы. Алина Елфимова, Коцты Аидӕ, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Ӕнӕпилотон тӕхӕг оператортӕ бацӕттӕ кӕнын уый нысанӕн Оренбурджы горӕты уагъд цӕудзӕн ӕппӕтадӕмон турнир. Уым хайад райсдзысты Хъахъхъӕнынады министрады кадетон скъолайы ахуырдзаутӕ цыппарӕй. Скъолайы директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ хъомылгӕнинӕгтӕ ма республикӕйы ныттийӕ архайдзысты ноджыдӕр дыууӕ егъау мадзалы. Ӕмӕ сын, зӕгъӕм, ӕнтысты фӕндиӕгтӕ нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленӕимӕ. Дыууын ӕмӕ дыууын ӕвдӕм сентябрмӕ Оренбурджы горӕты уагъд цӕудзӕн ӕнӕпилотон тӕхӕг аппаратты операторты ӕппӕтадӕмон турнир. Уым хайад райсдзысты Хуссар Ирыстоны хъӕбатыр майор Багаты Амираны номыл Хъахъхъӕнынады министрады кадетон скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕй цыппарӕй. Ацы мадзал здӕхт у квалификациджын ӕнӕпилотон тӕхӕг операторты бацӕттӕ кӕныны хъуыддагмӕ. Что касается, значит, обучения на беспилотных летательных аппаратах, значит, на базе Министерства обороны наши дети будут обучаться и готовиться вот к этому мероприятию, чтобы представить себя там достойно уже в Оренбурге. Кадетон скъолайы ахуыр кӕны 77 ахуырдзауы, ӕвдӕмӕ иуӕндӕсӕм къласы онг. Скъолайы къухдариуӕгад архайы ахуырадон процессӕн ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уавӕртӕ саразыныл. Ахуырадон программӕйы фӕлгӕтты фидӕны Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕн амонынц ӕфсӕддон дисциплинӕ, ӕвзӕрын сӕм кӕнынц патриотикон ӕнкъарӕнтӕ. Скъолайы директор Ӕлборты Игорь куыд банысан кодта, афтӕмӕй ма сӕ хъомылгӕнинӕгтӕ республикӕйӕн ӕддейӕ архайдзысты ноджыдӕр дыууӕ егъау мадзалы. В скором будущем мы у нас есть приглашение на международный фестиваль кадетской дружбы «В единстве сила». Туда мы посылаем шестерых участников, шестерых кадетов. Ну, сопровождающие, естественно, два сопровождающих – это воспитанников или классных руководителей. И следующее конечное мероприятие – это у нас кинофестиваль любительских фильмов и видеоработ «Кадетский взгляд», который также пройдет в Оренбурге, это уже будет в ноябре с 9 по 14 число. Туда же мы должны отправить также трех участников и одного сопровождающего. Кадеттӕ активонӕй хайад исынц республикӕйы уагъдцӕуӕг цытджын мадзӕлтты дӕр, паддзахадон бӕрӕгбонты, стӕй ӕфсӕддон-патриотон акциты. Оттаты Алена, Коцты Рауль, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн нӕ республикӕйы дарддӕр уагъд цӕуынц мадзӕлттӕ. Абон организацийы ӕрцыд турнир бильярдӕй. 34 адӕймаджы тох кодтой сӕйраг призтыл. Ерысты хайадисджытӕ равдыстой уӕлахизмӕ стыр тырнындзинад ӕмӕ сын сӕ арӕхстдзинадӕн ӕвдисӕн уыдысты ӕрӕмбырдуӕвджытӕ. Мадзалы кадджын уазӕг уыд президент Гаглойты Алан. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн Хуссар Ирыстоны бильярды федераци сорганизаци кодта спортивон мадзал. Уый уагъд ӕрцыд Цхинвалы бильярдӕй хъазӕн клуб «Альянс-ы». Ерысты архайдтой 34 адӕймаджы бӕрц. Бильярды федерацийы президент бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕппӕт ацы спорт уарзджытӕн. Уӕлдай бузныджы ныхӕстӕ здӕхт ӕрцыдысты архайджытӕм. Турнирмӕ хъуамӕ ӕрцыдаиккой Цӕгат Ирыстоны спортсментӕ дӕр. Хъазыдаиккой нӕ федерацийы ӕрдыгӕй арӕзт сӕрмагонд хӕлардзинады кубок рамбулыныл. Уый арӕзт у дыууӕ Ирыстоны бильярдистты бастдзинӕдтӕ ноджы фидардӕр кӕнынӕн ӕмӕ радон фембӕлдтытӕн ахъаз кӕнынӕн. Фӕлӕ бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ фембӕлд ӕргъӕвд ӕрцыд фӕстӕдӕрмӕ. Сегодня мы вместе с вами проведем спортивный, спортивный праздник, который должен был состоять из двух частей. В первой части мы должны разыграть и разыграем его, это первенство личное нашей республики. А во второй части должно было, должен был состояться товарищеский матч между командой ФСО Алания и нашей командой, то есть командой Республики Южная Осетия. Ну, погода внесла свои коррективы в наш план, и этот матч, видимо, завтра не состоится. Ерысты фыццаг хайы ацыд индивидуалон чемпионат, хъазт цыд сӕрибар пирамидӕйы форматы. Афтӕ ма клуб «Альянс-ы» фӕлгӕтты фӕнд кӕнынц бильярды секцийы бакӕнын дӕр, фехъусын кодта Хъотайты Шота. Бильярдон клуб «Альянс-ы» бындурӕвӕрӕг Цхуырбаты Вадим дӕр йӕхи рады бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ организатортӕн ӕмӕ фехъусын кодта, секцимӕ чи ӕрбацӕуа, уыдонӕн ӕххуыс бакӕнынмӕ цӕттӕ кӕй у. Дополнение к тому, что сказал Шота Николаевич, вот пока была приветственная речь, я хочу сказать, что Завы первых 10 молодых людей, которые придут на секцию записываться, я расходы на их обучение клуб берет на себя, и мы их проспонсируем. Кто первые 10 тебе запишется и пройдет вот этот курс, который ты установил, который требуется для познания азов таблицы умножения бильярда. Ныхасы ма рацыд ветеранты советы сӕрдар Хуыбылты Руслан. Мӕхуыдтӕг дӕр хъазыдтӕн бильярд, кӕртӕхджын хорз нӕ хъазыдтӕн, уӕддӕр хъазыдтӕн. Мӕ цӕрӕнбон дӕр бирӕ алкӕмӕн дӕр мӕ бафӕнддзӕнис, цӕмӕй генуан тестытӕ, цӕмӕй йын уа размӕцыд. Ерысты иумӕйаг призон фонд уыдзӕн 150 000 сомы, кӕцы дихгонд ӕрцӕудзӕн уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ дыккаг бынат бацахсджыты хсӕн. Афтӕ ма сын лӕвӕрд ӕрцӕудзысты сертификаттӕ ӕмӕ майдантӕ дӕр. Чертхъоты Регина, Владислав Пащенко, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм фыццӕгӕм марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууӕ, ӕхсӕвы иу градус уазал. Ивгӕ асӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр, рауардзӕнис мит, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй иу, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй иу, ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, рауардзӕн чысыл мит, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууӕ, ӕхсӕвы 0 градус. Ивгӕ асӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууӕ, ӕхсӕвы 0 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ цардуадзӕт хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.